Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hato'o parabéns ba kandidatu hotu ne'ebé iha respeitu mútuu no toleránsia maka'as durante festa demokrasia liuhusi eleisaun prezidensiál. Primeiru-Ministru Taur Matan Ruak hato'o ida-ne'e liuhusi diskursu iha serimónia tomada de posse membru governu na'in-haat ba oitavu governu konstitusionál, tersa-feira, loron 22 fulan Marsu, tinan 2022. Neste período de eleições presidenciais em que vivemos, aproveito a ocasião para dar os parabéns a todas as candidatas e os candidatos que participaram, com respeito mútuo e tolerância nesta festa da democracia. Desejo ainda boa sorte para os candidatos mais votados que seguem agora para a segunda volta das eleições, fazendo votos para que o candidato que venha a merecer a confiança do povo timorense possa continuar o bom trabalho conseguido pelos presidentes antecessores, como representante da República e da Independência Nacional, o garante supremo do bom funcionamento dos órgãos de soberania e das instituições do nosso Estado de Direito Democrático. Iha okaziaun ne'e, Primeiru-Ministru mós hato'o boa sorte ba kandidatu sira ne'ebé hetan votus maioria ne'ebé sei prepara ba eleisaun segundu volta. Taur Matan Ruak mós fiar katak timoroan ne'ebé mak eleitu ba Prezidente Repúblika bele estabelese kolaborasaun institusionál di'ak ho governu no órgaun Estadu sira, hodi atinje kresimentu sidadaun sira-nia moris di'ak, hodi kumpre dezenvolvimentu nasaun ida ne'ebé moderna, seguru, saudavel no prósperu. Reportajen Selfiana Kaet, Cidália Sombai, Televizaun Timor Post.